Echecho mweMCA wodi Erigo Magisemba Nyambega goseki Nyambega gisesa nigonyale kobaga koboria abamenyi be wodi ya Erigo manga eserikali ya egose abisiane chikobaga kwerekya buna ya bwatokire chifomu icyabana bali banyale tokoba kwenyorera chibasari nabo igo enyale kobe kwenekya buna banyale koba gwikirigwa ase chinga cyabo nabo igo tibali go chikoba bakonyorega ase ngongu yo gotara gwikira ase abisi ya mweMCA yiga okwana anene kurwa senseme ya keroka nigo sesa Nyambega boiganyale koba enekeria abamenyi be wodi Erigoma buna ise yoboraibwa na chikobaga koenekia buno nyale kobaga gwikira ni chira cha magendero ao anyalete koba kuriera abamenyi be wodi yo Erigoma aseri tangoro ku Nyambega gisesa mweMCA wodi ya Erigoma ndoto yando be wodi ya nenga chibasa di chiskuru chiaru cha skuru Johnsby accounting actually Erigoma wodi oka chibasa rinja to cha skuru and one year to tebia bible rende baende ba confirm rose chiskuru ngante wodi ya Erigoma chiskuru chicheto chirega mungoni nyatieko riomanga biticha nyanjori metamayu yangoba ne chinde amasege mabuko kyons mpaka no quarantine abana to chibasari ase wodi Erigoma bara abana 1200 abayiboli mbare bali abana babo soma chiskuru chia isko chiale chicheki chiali kiru department ya gato chicheki echo bachipikura service yo mweMCA akinde ndenta bya abantu bane kero rimware ko torenta information mwali gete mukalika bakerieta iyo timu ya nayo obisi ikamuocha ko chicheki kurwa obisi timu ya nayo obisi ne cheri kiro mwiboli mpaka mwaye moko abere echeki yeskuru abana basoma chiskuru chesko lakini ababande chiskuru chianga day schools aja teyo cheki kurwa obisi timu ya nayo obisi ne cheri kiro mwiboli mpaka mwaye moko abere echeki yeskuru abana basoma chiskuru chesko lakini ababande chiskuru chianga day schools aja teyo munyago cha obisi nuna moko na chiwa sengo tumchire go cha school.